Su mexani e sa cicogna. Una dì su mexani at atobiau sa cicogna e dd'at tzerriada a domu sua po ndi cumbidai sa cena. Ellus, tzia cicogna, aundi ses andendi? A passillai, e tui? Deu seu andendi a domu, chi benis cun mei ti cumbidu sa cena. Cun prexeri. Su mexani at postu in sa mesa dus pratus cun d'una minestredda de brodu. Bona custa minestredda, ti praxit? Eh, depit essi bona! Mi ndi prexu meda chi t'est praxa. Sa cicogna, chi non iat potziu ciuciai nudda cun su bicu de su pratu, si dda boliat fai pagai a su mexani e dd'at tzerriau a domu sua ponendi su papai in strexus strexus artus e strintus. Tziu Mexani, oi si cumbidu deu su prangiu in domu mia. Bona custa petza cun patata a cassola. Ti praxit? Su mexani nc'est abarrau mali, non si dd'apetat una brulla aici de sa cicogna. S'incras, candu si funt atobiaus, custa ddu boliat torrai a cumbidai. Ellus, tziu Mexani, ci torras a domu mia chi ti cumbidu su smurzu? Nossi, gei mi bastat su cumbidu de ariseru. Ita làstima! Gei ti dda perdis sa cosa bona. Adiosu! Su mexani fiat arrennegau diaderus, custu pillonatzu ddu boliat cullionai un'atra borta. Ita bregùngia po unu mexani scidu che issu! Custu contu ti fait cumprendi una cosa, chini mali fait, mali si depit ammentai. E custu est fintzas unu dìciu sardu antigu.